pohiti. Joj, se pravičujem, no. Zdaj se pa začenja prvi del našega, samo da odprem, škratovskega izpita. Prva naloga je lestiva dimnik. Se ne mislite, da to še zmeri Božiček dela svojim trebuščkom, kaj ne? No, pa se kar postavimo v vrsto. 3, 4, zdaj, aha. Evo, sem vam prav pripravila dimnik. Evo še. Jaz sem toliko živčen. Še lučke. Zdaj pa, otroci, zdaj mi boste pa pomagali, ko bom rekla 3, 4, zdaj, rečete notar, da bo šla prva škratkinja probala iti v dimnika. Smo zmenjeni? Okej, gremo. 3, 4, zdaj, notar! Aj bo uspelo, gremo navijati, dejmo, bravo, uspela je! Uspela je prva naloga in gremo naslednji škratek. 3, 4 in zdaj! Notar! Dejmo škratek, dejmo! Uspela mu je, bravo! In zdaj imamo še 2 in gremo. 3 in 4 in... Ali mu bo uspelo? Uspelo mu je! Bravo! In zdaj še naš zadnji škratek tim. A mislite, da mu bo uspelo? Ne! Mami, mene fulula tišči. Dobro, no, malo počakaj še. Jaz pa mislim, da mu bo. Zakaj pa mu ne bi uspelo? Ne. Nič ni prevelik. Boste že videla, ne? Gremo. 3 in 4 in zdaj! No? Pa ne z eno nogo, no. Saj sva se učila. Tako ne grem noče. Kar gremo, tim. Ja, še malo, tim. Ne, zagozdil sem se notar. Mami, pomagi. Hitro gremo mu pomagati. Mami. Škratje. Pa kje ste škratje, no? It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, shawty, with you. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe.